Santo. Amen. Ing kapitu na pung aldo ning nobenaryo ning Birhen Maria. Dios ku, pagkalungkutan kung bina ing pamikasala ku keka, kayabe ku alang angga, pasindan da ka king sablang nanu, pangaku kung matibe, nge ku pikapaisalanan kaban ning bie ku ya nasa. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, kinagli yang banua at yatu, kinanu ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, tinasa lalam Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya, mikuku ya, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepatias ya banua, lukluk ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibagari king sabla nung karing mengamate. Sasalpantaya ku king Santa Iglesia Katolika, pamisamak ding santos, kapatian ning kasalanan, king pangasubli nang mebie, king bie datang alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban la ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan mu keti sulip anti banua. Nung ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Misterios king ligaya, muna ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban la ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kekami karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sacramentus Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving at the moment time. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad karing sala mi keka, anti ning pamamatawad karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ring kaladua, lalu-lalu na retang mas mangailangan king kekang pakalulu. O Sacramento most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving at the moment time. Ing katlung misteryo, ing pamanipa nang Jesus karing apostoles na. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipaintubu mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang mas mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving at the moment time. Ing kapat a misteryu, ing pamaitas na banua ning Nuan a Birhen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo sadya nang ligaya, ngeni, kamumulan, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang mas mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving at the moment time. Ing kalimang misteryu, ing pangapatuaran korona banua ning Nuan a Birhen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring lalung-lalu na retang mas mangailangan king kekang pakalulu. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving at the moment time. Para king kapagnasan Santo Papa, Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Para king madakal king purgatoryo, lalung-lalu na ring mengamate king COVID-19. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Banal Espiritu Santo. gatpanapun pu kekatamu ngan. Ngeni pu atyu tana king ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun. Talakad ta pu at ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Nasa ning Ginu ing ding e gana-ganang talasalpantaya, talasalpantaya lang makabuklat a pusu at isip karing kayang bendisyun, karing grasyang pagkalub na kekatamu. Dapot kadalasan, pauli ra retang Amanuan tamu king kekatang sariling mangasakit a karanasan, manyara tamu. Sasara tala ring kekatang pusu, uling menasakit tamu. Sasara tala ring kekatang isip, uling dakal la ring magloku kekatamu. Inya ngeni, pasaup ta kang Jesus, bang kanita ibuklat nong pasibayu reting misarang pusu at isip, reting misarang balugbug at mata, king keyang grasya, manyawad tang pakalulu keya. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kaniting misa, yabe tala king kekatang panalangin ding kapatad tang magpasalamat, ding pamilyang manuknangan king Barangay Santa Rita, at antimurin ding kekatang meyang ubie, lubus no sanang tanggapan ning Ginu king keyang kayarian di Honor, Hermin, Fe, Simeona, Tomas Senior, Amauro, Milagros, Flordeliza, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. O Dios a Ibpa mi, panayan mu keng mibuklat keka karing tau at king sablang tutu, matikdi at mayap. Bustan mung ibuklat no ring balugbug mi ning kekang Espiritu, king makatimawang amanu ning kekang Anak. Bustan mung ibuklat no ring pusu mi at gamat karing sablang mangailangan kekami. Bustan mung ibuklat no ring labi mi, ban apasyag mi la numan karin ding makapagmulalang dapat mu alang-alang kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios ban na kong iligtas, daratang ya ban ding kekong kasalang keya lang parusan. Manakit la ring bulag at ding maklak makaramdam la, ding pile lundag la at terak at detang pipi, gulisak la tula ra. Magus ing danum libutad ning desierto, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun kumamu yang sibul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Potang ing Dios nang Jacob mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu yang mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pasalan na la mata ring bulag, babangun na la ring mebigu. Ing Ginu kaluguran na la ring makatuliran. Ing Ginu ingatan na la ring dayuhan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan na la ring mebalu at meyaun a bie. Dapot ing balak ding marawak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man. Ing Dios mo, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, antimong talapaniwala king Ginu tamung Jesucristo, a Ginu ning ligaya, sukat kong pareu lawe karing tau. Alimbawa, ing metung a taung makapiblas masanting at makisingsing gintu, linub ya king kekong sinagoga. Kayagnan na, dinatang ya ing metung a pakakalulung galut-galut a pamiimalan. Nung lalu yeng atensyunan ing taung makapiblas masanting at sabian yu keya, "Keni ko pu lukluk, masanting ya ing luklukan a ini." Dapot, king taung pakakalulu at galut-galut a imalan, ngayung sumabi, "Keta na ka mu talakad," o kaya, "Lukluk na ka mu king lande." E ko maging pareu lawe at mali ko panugali. Lawan yu, kaluguran kung kapatad, ding lalawan nang pakakalulu ning yatu, ila ring pinili ning Dios para mibandi la king kasalpantayanan at magkamit king kayarian a pengaku na karing malugud keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king distritu ning Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re keya ing metung a lalaking maklak at pipi, at inawad da kang Jesus ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwa neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binili no ring taliri na karing balugbug ning pipi, linura ya at saka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua a i Jesus, mengisnawa yang malalam at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat ka." Kanita mu rin, mekaramdam ya ing tau, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau ing e ra panyabyan iti kaninuman. Dapot nung kapilan no babawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na, makaramdam no ring maklak at makapanyabi no ring pipi." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun din pu, Among. Istung deng awang o kaya pasbul makasara la, siguradung alang milwal a angin, lalung-lalu na nung ing angin keng kilub sobra na kapali, at ala mu namang milub a sariwang angin. Anya, sasuggest da ding keng DOH ampo pa ning WHO na deng bale tamu nung malyari mu, paminsan-minsan bubuklat ta la awang ampong pasbul. Anti mu rin pati ring kekatamu pung saken nung malyari mu ngara, kailangan makabuklat la ring awang da ring kekatang saken. Bang kanita potang atyu na ka king lagwerta, lungub ing sariwang angin. Kasi ing paligid tamu, sabi ra pin, neng kai ing maragul a sangkan ning virus, ya pin ing tutuki ne ning angin ing pamanyira ning virus. Makabuklat, makasara. Yan pu ing buri ku sanang pansinan ngening Domingo ning kekatang kapagmasusyan, king ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun. King kekatang ebanghelyu, i Jesus atin yang sinabing metung a amanu. Amanu ya king sarili rang lengguahi. Ngana, Ephphatha. Ephphatha. Ing buri nang sabian, mibuklat ka. Be opened. Mabuksan ka. King sistema o king sitwasyun, akwari, king sitwasyun, dela re kang Jesus ing metung a deaf mute. Uling kasi paniniwala ra ing deaf mute, e ya pwedeng maging miyembru da ring mepiling balayan, chosen people, anggat e ya makaramdam at makapagsalita. Rule ya pu karela, istung abak kamaranun, kagising da, i-recite de pu itang karelang kasalpantayanan. Kagising da, sasabian de at pangadyan de, luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaisipan, king mabilug mung sikanan, at king mabilug mung kaladua. Ita pu ing panirang re-recite every morning. Bang kanita kanu manatili ing karelang lugud king Dios. Nya pensa retang ausan dang pilakteria, karin la pu itang kilub na nitang pilakteria nga ita, o ausan dang borlas da ring imalan da, makasulat ya pu karin itang kasalpantayanan da. Bang kanita, remind de ing sarili ra istung menakit lang borlas ding imalan da, simbulu ne ning karelang love for God. Unfortunately, nung ing metung a tau maklak ya, ala yang damdaman. At ala ya namang asabi. Makananu neng i-recite ita, e ne ne man dimdam bitasa, lalung e ne asabi. Anya, e ya maging bahagi da ring mepiling balayan. Nya makalunus ya, e ya maging member of the chosen family o chosen people of God. Nya, king kekatang ebanghelyu, linapit de kang Jesus. Nya, anyang linapit de kang Jesus, ita pin simbitlan ne ing kekatang buring pibulayan, Ephphatha. Biklat ne balugbug, at uling mibuklat ya balugbug, mekapagsalita yang malino. Ephphatha, be opened, mibuklat ka. King Biblia mu naman, ing pangasaradu, atin ya namang mas malalam a kabaldugan. Istung saradu ka isip, saradu ka pusu, e ya naman makatula ra. Dening handicap da reni, magbalik itang wholeness da. Ne? Buri nang sabian, itang grasya na ning Dios datang pasibayu karela. The grace of God will come to them. Anya, kailangan makabuklat ya ing tau. Makabuklat ya ing talasalpantaya. Istu pin ngaku na, istung minyara ka, siguradung ika mismu magkasakit ka. Nung makasara ka pusu, uli na ning sasabian mung masakit mung karanasan, tendency mu magkasakit ka namang makipagrelasyun agyang e ya kayabe ketang memie sakit lub keka. Anya, ing tendency, e gana-gana masira ngan keka. Nya kailangan kang mamuklat pasibayu. King kanaku pung panlalawe, atyu pu king kekatamu pung sariling desisyun nung buri ta lang mibuklat deti. Madalas kaya namang ababasa ing anti kanining panlalawe. Ngana, nung atin yang sera ing Apung Ginu keka, if God closed a door from you, He will open another better door for you. Nya nung sera ne keka ning Apung Ginu itang masakit a karanasan, alimbawa, itang likwan na ka ning kekang kaluguran, yes, you love the person, but the person does not love you. E ya pala karapat-dapat keka. Sera ne ning Apung Ginu itang pasbul a ita. Ngeni bubuklat ne at paniwalan ku, buri neng ibuklat ing metung a mas masanting a pasbul para keka. Ing problema mu, uli na nitang masakit a karanasan a ita, e ka bisang lumaweng bayung pasbul a buri nang ibie keka ning Apung Ginu. We closed our door. That's why we have the tendency to discard everything. Di-discard ta ngan ing e gana-ganang dapat ibuklat para kekatamu. King isip mu naman makanyan ya, nung dakal la ring migloko keka, uling dakal la ring minyira keka, nya ikang mismu ngeni, e na ka naman bisang lumawe king leguan da ring aliwa. E mu na buring lalawen o akit man bitasa itang sintingan da ring aliwa. Puru mung marok, marok, marok ing akakit mu karela. Sera mu ne ing kekang isip karetang mangasanting a papakit na ning Dios keka. So, ing ebanghelyu ta ngeni o ing kapagmasusyan ta ngeni, metung yang panagkat kekatamu. Atin pang makasara keka, Jesus mismu, so, buri na kang sopan. Desisyunan me. Atyu keka ing desisyun. At yang ing Apung Ginu, yang igulisak ne keka, kabang tatalnan na ka king buntuk, sasabian na, "Efata," at yang pakagulisak ne keka ning Apung Ginu. Nung ika mismu e ka bisang mamuklat, ala yang agawa ing Dios. Anya, yan pu siguru ing aduan ta king Apung Ginu. Dinan na katang sikanan. At ibie ne kekatamu itang grasya na ning kakayahan a mamuklat pasibayu. Wa, masakit ing milyari. At madalas sasabian tamu, alwa kasi ika ing mekaranas e, nya makanyan kang sasabi. Balamu mo makanyan kabilis ing mag-move on, ngarang sasabi, ne pu. Pero para kanaku, nung magtiwala ka king Dios, nung maniwala ka king Apung Ginu, e na ka paburen. Ituru ne keka ing paralan. Inya, ulitan ke pu, Jesus, nasa na kang sopan, buri neng buklat, o buri neng palawe keka ing bayung pasbul a makabuklat king kekang panyulung anting tau at anting talasalpantaya. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Panalangin ning Balen. Manalangin tamung mitmung kapanaligan king Ibpang atyu banua, a parating makiramdam king aduan tamu king lagyu nang Jesus. Ngatang manigapu, pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para king Santa Iglesia, ban itala mu lulugaran ding kalulu at pagmasabalan, nune bagkus magsalita tamung mitmung tetagan, potang madadakurak la. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para kareng talaturu king kasalpantayanan, ding pari, madre, katekista, maestro, ing ila mismu makiramdam la king amanu ning Dios, at ilipat da iting mitmung kapanaligan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para kareng kalulu, ding masakit, at ating kapansanan, ban karela akilala taya at matulang tanggapan ing magdusang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para kareng maklak at bulag, kareng aliwang tau, at king karelang lugud at pamangailangan, mibuklat la sana ding mata ra't balugbug, kareng pibandian ning lugud at pamandake kareng kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para kekata ngan, ban ding tigang tang pusu maging maganaka la't malunusan, kawangis ding pasbul a makabuklat, para kareng anggang tau at king sablang pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu kami kabang manalangin kami keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at ikanta ing dalit para king pamagsadya karing ain. Kayap tinggap mi ya ing tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun at pipagalan ning tau, ban para kekami maging tinape ne ning bie. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya iting alak kaybat karing ubas at pipagalan ning tau, ban para kekami maging inuman ne ning kaladua. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapayapan at lugud, mananu na sanang ing daun mi pagdala na kang tune kapanyamban at pakisanmetung na ke keka. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, at i Florentino ing kekaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaut na at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na ing parangalan mi king aldo iti, i Mother Teresa, Saint Teresa of Calcutta, migtagulaling king bie na king pamaningat, pamaglingap karing masakit at lalung-lalu na retang mengapaburen king lipunan. Makanyan mu naman sana ing gawa na ngening kasalukuyan karing kekatang hospital at karing baleng ating masakit. Saupan no sana king kapamilatan ning kayang panalangin at pamaglingap. Abayan at antabayanan na kata sana ngening panahun ning pandemya. At tinupad king malmung kaburian i Mother Teresa ning Calcutta, king kekaban ning bie na at king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Kasanting na nung makabuklat ta na ngan, uling ing grasya ning Dios lungub ya kekatamu. Dapot ating pamikatagun ning atin ta pang makasara. Nya ngeni, pasaup ta kang Jesus, ausan ta ya ban sabian ne ing amanung Efata, king kekatang makasarang kabilian, kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamu. Keti king yatu at king banua, ipa ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi isaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. King kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni Jesus, ing maniwala at magtiwalang bisa tang mamuklat ban kanita milub ing grasyang kailangan tamu. Mapalad tamu ngening lalapit king keya kaniting pamangan a babie na. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana apaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklod tamu pu ban pangadyan ing Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulali ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, esposo nang Maria. San Rafael Arkanghel. San Roque. September 8, birthday na pung Mama Mary. Anya pagnasan tayang parangalan, agyang king simple mung paralan, ne? Rosa, ing title na ning kayang kalungkutan, Virgen de los Dolores. So, ing birthday na pu king Miyerkules, tutuking Miyerkules naman, Virgen Dolorosa. Kaybat pu itang the day before, piyesta na naman pu ning Exaltation of the Cross. Deng pung aduang baryu tamu, keti king parokya, atin la pung Santa Cruz parehu. Ing Poblacion ampo ing Pambilug. King Poblacion, itang Martes, September 14, atin tamu pung misang 7:30. Maliban ketang misa tamu pu kening 6 a.m. para king Triduum na ning Virgen Dolorosa. Then, ita pung kang 9 o'clock para king Santa Cruz, Pambilug. So, pakipangadi tamu, sana kapamilatan ning Krus nang Jesus at kapamilatan ning Virgen, kekatang Indu, abayan at antabayanan na kata king panahun ning pandemic. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume tana at isundu ing pamanuki king Ginu. Salamat king Dios.